Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, ṭunghmun harhdam in nan rak um cio maw? Kei ka umhmun ah ka ṭunghmun ka harhdam, nan thlacam saknak zarah kan tluang hrih. Tufangte hi social media online lamah cutlukin ka lang ciamco lem lo ih kan Chin ram thuhla thawn pehpar khalin update ka run nei thei lo. Ka hnaṭuan ah ka buai zet ih cun thil dang tete thawn ka ra lang thei lonak a si. A cu betbet ah tufang hi tuithla sung, November thla sung hi social media training pe rero lai ka si. Mi 45 lai in training an kai rero tikah khami lamah khan ka caan a feh tam zet ih, curuangah kan Chin ram thu thawn pehpar in seh, dothlengnak kan fehpimi revolution thawn pehpar in zianghman thuhla update ka neih thei lonak a si. Ṭemkam ih dan ah hiti vek ih ka man lo caan le kan Chin ram ih thuhla thar um tete hi a rak tong aw ngelcel ṭheu ih, cutin hi duh vek khalin ka ra lang thei lo ih, seher um zet cingin le mitsing ngurngo cingin thuthang ka rak hmuhmi tete pawl khal ka kan liam caan hi a tam zet. Khami si kan mipi lam khalin mi tampi kan awkam le kan thusimmi rak ngaicangtu tla nan um ti kan thei ih, kan lo hmaisong zet cun kan lo seher zet cingin tikcu caan remcang kan neih thei thlurthlo lo ruangah kan ra lang thei lonak a si ti kha hmaisa ka run rel duh ih, tui ṭum ah hi cun Myanmar ram level in zoh loin kan Chin ram level te lawng kan zoh ding ih, ka video a cem tiang in rak thlir dingah ka lo sawm a si. A hmaisa kan Chin ram thusung kan luh hlanah thutawite run rel ta ka duh ih, cucu ziang a si ti le, hiti vekin kan Chin thu kan rel ding tikah tuihlan kan video pawl khalah kan sim ringringmi cu ih pawlkom pakhatkhat maw, asilole hriamkai pakhatkhat maw, party pakhatkhat maw kan rel tikah a hrinhnam zawngin kan relmi a si lo timi kha nan theih dingah ka rel duh. Tunah CNDF pawl timi nan rel ih an siatnak maw, an tlin lonak maw, nan point out nan rel a si khale rel ko uh. Falam ti zawngin a feh lo ding ih, cuvek thotho in CNF, CNA thu rel tik khalah Hakha Thantlang ti zawngin a feh lo ih, an pawlkom ih an dik lonak le an pawlkom ih an policy ṭha lomi kha relmi a si sawn timi kan theih dingah ka rel duh. Khavek kha cu pawlkom thu, hriamkai thu a si ih, miphun le hrinhnam thu, peng le tlang thu thawn a pehpar aw lo timi kan thleidan thiam a ṭul. A cu divek tal thleidang thiam lo lawmam kha cu ziang khale tapsak kawmah meisa ai ngerngi ding tawkfang hrawng nan si tinak a si kei. Nanmah le nanmah nan theih thiam awk a si kei cu. Cuti khan va si aw sehla si. Cule tufangte hi Chin thantar thu ah tla khan thawmvang a um ih, Malaysia ram ah tla cun tu kha pawlkom ṭhenkhat tete Chin Amyotha Ni maw, Chin National Day hmang lo dingin thusuah tla an tuah ih, thlanglam Laitlang Mindat cu hrinhnam pawl tla kha an community in Malaysia ram ih tuah dingmi Chin National Day ah hmang lo dingin official in statement an suah zo. Cun a tel lonak thu statement suah lai ding khal an um ih, suah lo nain a telpi lotu ding le a cohlang lotu hi an um rero lai ti a si. Himi hi a thuanthu ziang a si kan ti si le, himi Chin National Day ah hin kan zoh a si le, leilung tlun khui hmun khalah an tuah cio ih, cumi ah Malaysia hi CNF, CNA thantar hi an tar ṭheu. Cumi ruangah hiti vekin buainak ra suakmi si. Hotu lam ih thurel khawmmi kan theihpi ban lo ih, kei tla cu Malaysia ah community hruaitu maw zianghman ka si lo tikah ziangti vekin thu an rel ti pawl ka thei lo. An lakah hiti vekin hmuh thiam awk lonak maw asilole pakhat in an thantar thehlar duhnak maw khavek kha a ra cansuah ruangah hiti vekin kan miphun lakah ṭhenṭhek awknak a suahnak a si ti kha kan hmuh theihmi cu si. Cule himi ah hin malte ka run rel bet duhmi cu thantar timi ah hin mi ṭhenkhat CNF, CNA lamṭang kan ti ding maw, a lo le an supporter pawl in national thantar, Chin National thantar ti khan an fehpi ih, himi hi Chin National, Chin miphun thantar si dingin zohman ih nemhngetmi a um lo hi. Anmah CNF, CNA lawng khan Chin miphun thantar ti khan an nemhnget ve mai kha si ih, an hmin kha Chin National Army, National hminpu an si ruangah kha an thantar kha Chin miphun zapi huap thantar siter an rak tum menmi kha si. Cuti zawng in national zawng in kan feh ih kan ti ding ti a si le cu, a si le Chin National Defence Force, National ti a tel thotho ih CNDF thantar te, National thantar a si thei thotho sisi ti khati khan a um. Nan ka rel duhmi sawn cu CNDF khal National a tel, CNA khal National a tel ko nain khai nannih hriamkai pawl kom men ih thantar kha rampi national pi thantar rak siter tum hlah uh. Nanmah te nan headquarter ah le nan umnak nan ket tivek fate te lamzin kap tivek hrawng kha tar uh la tawkfang national pi thantar rak siter tum hlah uh. Tu hitin tahṭhimnak ka run lo pe ding. NLD in thantar an nei ih Myanmar national thantar a si cuang lo pi. Ralkap in, Kawl ralkap in thantar an nei ih Myanmar national thantar a si cuang lo pi. Si lo sawm. Myanmar thantar kha an hmang a si mei. Party zawng a si le cu NLD in thantar tattat an nei. Cuvek thotho in USDP in thantar hran tein an nei. Cun Shan Party in a hran tein thantar an nei, PPP in thantar a hran tein an nei, cuvek in ralkap khal in a hran tein thantar an nei. Cumi ah Myanmar rampi thantar timi cu a um thotho a si. Cutivek khan kan Chin ram khalah CNF thantar a um kei cu, CNO thantar a um kei cu, Mindat CDF thantar a um kei cu, PDF Zoland thantar a um kei cu, CDF Siyin thantar tla a um kei cu. Khatin thantar a phunphun an nei cio. Asinain Chin timi hminpu le Chin ram timi vun sal tikah amah thantar cu a hran tein um dingmi cu si. Hriamkai pawl kom thantar timi le state thantar, national thantar, miphunpi thantar timi kha a bang aw lo lawlaw si timi kha kan theih dingah ka rel duh. Asile Chin National League for Democracy timi CNLD kha National League for Democracy an si cu. National an si ih, asinain khai CNLD party thantar kha Chin aiawh thantar a si lo. Chin ramah Chin party ziangmawzat an um, anmah le an party in thantar an nei. Khakha Chin ram thantar an si lo, an party thantar a si. Cuvekin CNF in thantar an nei, khakha Chin thantar a si lo, anmah CNF thantar a si. CNO CNDF in thantar an nei, khami kha Chin thantar a si lo ih, CNO CNDF thantar a si. PDF Zoland in thantar an nei ih, anmah PDF Zoland ih thantar a si, Chin thantar a si lo. Khami kha theihthiam a cu. Cu lo asile, khai kan thantar tapsak kawm le ek inn zin ih tar ding tawkfang kan rak thehlar tum ciamco si le buainak a suak ding khakha kan theih dingah a ṭha maw mipi khal kan thleidan thiam theinak dingah. Cu lo asile lungrualnak a suak thei lo ding. Lungrual kan duh asile khati vek kha zohman rak promote hlah uh. Nan rak promote zekzek asile lungrualnak kha nan siatsuah sawn tinak a si. Ruangah khami te kha kan ralrin dingah ka rel duh. Khakha thungaihruai ka run rel duhmi si aw sehla, kan Chin ram thu ah khan kan vung lut ding ih, tufang hi kan Chin ram saklam Laitlang Chin Brotherhood pawl in Kawl ralkap kut sung ihsin an rak lakmi Falam khuapi cu tui dinhmun ah Kawl ralkap in hmun hnih rori in an nor rero a si. Tedim peng Taingen lam ihsin hun nor an um, cun Weibula lam ihsin hun nor an um tikah Falam khuapi kha hiti rori in an nor in kaa hnih in an nor tikah kan Chin hriamkai pawl khal an lu a zing seksek zet ding. Cutin a phunphun in Kawl ralkap thawn do awknak nasa zet suak thei dinhmun le hmaiton thei dinhmun ah an um. Ih Kawl ralkap pawl hi tuah Falam khuapi an naih cuahco thlang ti a si. Falam khuapi ihsin peng 15, 16 fang hrawng lawng an hla thlang ti a si tikah ih hmunram neitu CNO CNDF pawl khal cun an rak kham ih nasa zetin kah awknak suak thei dinhmun a si. Ih CNO CNDF pawl hin cuti men in Kawl ralkap pawl hi an rak on lo ding lamzin. A san cu Falam khuapi kha thla 5 sung khengte rori si, nunnak tampi liam in le thisen tampi luang in an rak lakmi, harsatnak phunphun thawn an rak lakmi Falam khuapi kha olsam tein Kawl ralkap kut ah an pek men ding cu zum a um lo lawlaw. Cumi ah CNO CNDF pawl hin an rak kham ko ding, nasa zetin an rak kap ko ding. Dung an sipsan men lo ding. Himi ah online ah ṭhenkhat tete, upa cin khal in sehla a ngan kan um ih, CNO CNDF hin rak kap duh rero hlah hai seh, tiin maw a phunphun in sim kan um, sim a awm e. Kan fale nau, kan CNDF, kan paralṭha pawl nunnak an liam ding le an tuar ding an sian lo ruangah siseh, cun Falam khuapi a siat bet ding an sian lo ruang khalah cun a si ko. Cumi ah vun theihthiampi a um tuk. Sihmanhsehla CNO CNDF pawl hi rak kham hlah uh, rak kap hlah uh tiah don theih an si lo ding. A san cu ziang ruangah ha revolution an rak thok, ziang ruangah ha hriam an kaih timi hi anmah le mah an thei fiang aw a si. Sal bang i mi ukbettu Kawl ralkap do cimihnak hrangah hriamhrei an kaihmi a si. Cui lamzin an zawh zo ruangah an thlah meimei lo ding i Kawl ralkap hi an rak do nasa ding timi cu theih cia kha si. Khami kha si i tu hi online ah tla thuhla darh nasa in nan rak thei cio ko ding. CNA le CNDF pawl ṭangrual in Kawl ralkap an do ding ti khan thuhla um i an do rero zo maw cu ka thei lo i a ṭha ko. Khati vekin lungrual tein Kawl ralkap an do thei ahcun a ṭha tuk lawlaw, a ṭha tuk. Amah lawngte kan ralrin natsat cu ṭul ding. A san cu CNDF pawl tla vun ruat hman uh. Vok that rori in nan rak mikhualmi, kan unau tiin duat zet i nan rak mikhualmi CNA pawl kha cun nan voksa pekmi khop kiar kiar i an ei hnuah an lo kap thotho a si kha. Khai dinhmun a si ruangah ṭuantlang hlah uh ka lo ti lo. Ralring tein fimkhur tein cangvai uh timi kha ka lo cah duh a si. Curuangah zozo khal pumhlum in rinsan awk tuk ding hi a si lo. A san cu ṭuantlang nan si lo pi. Tunah ṭhimnak ah CNA hnuai ah nan um si bang sehla, CNA order hnuai ah nan um si bang sehla, khami ahcun za ah za nan rinsan a ṭul. Tu cu nan ṭuantlang lo pi, tong le le nan si lai. Ṭuantlang lo na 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 hi cu voihnih khat Kawl ralhrang nan do tlang a si hmanah ṭuantlang kan si lo timi kha nan theih dingah a ṭha. Cumi kha ka lo cah duh ngaingai a si. Curuangah himi te hi fimkhur zetin nan ṭuantlang a ṭul. Hiti mi tampi duhdan ah tla cun si, tuihlan ah tonteh tete tla rak um, Matupi peng lamah seh, Falam peng sung rori khalah sehla, khati vek thuhla um ruangah CNDF le CNA pawl ral an do tlang ding timi hi cu i mi tampi cun ṭha an ti lo. Cu hnakin CNDF pawl in hmailam in an do a si le, an kap a si le, CNA pawl khan Kawl ralkap dunglam zawng an rak kap hai sehla, khatin karceh sawn hai sehla ti kha mipi tampi cun an idea an suah khawmmi a si. Khati vekin CNDF le CNA ṭangtlang i do tlang kha cu ṭha an ti lo nasa. Ka theih ban cin ah ti, ka hnen i cakuat ka donmi siseh, upa lungfim cin khal in sehla, ruahnak in pekmi, kan CNDF pawl in rak simsak aw, CNA pawl thawi ral do tlang i khati vek i hmun khat i Kawl ralkap kah tlang hnakin hmun dangdang ah daraw in Kawl ralkap do tlang si in thuṭhimnak ah Falam lam hun pantu Kawl ralkap pawl kha CNDF in an hmailam in an rak kham ding i, CNA pawl in khi lam in an vun hel ding i, khinah Uibula ah anmah CDF Zangiat tla si maw, cun KKG ti vek tla si maw, an CNA ziangmaw zat tla si maw, an um ko i, khami in an dunglam in hun dawi in, khatin hun kap hai sehla karceh zawng in ti kha idea an thawh khawmmi cu si tikah thil ṭha zet cu si, tuisim zo bang khan hriamhrei kai veve nan si, ṭuantlang nan si lo, pawlkom khat nan si lo timi kha cu CNDF pawl in nan theih dingah a ṭha. Ral nan do tlang, a lungawi um tuk, lungrual tein nan do ral, sal bang i in ukbettu Kawl ralhrang nan do tlang ding cu mipi khal in kan duhmi si, pumkhat in nan um ding khal kha kan duhmi si, pawlkom khat ah, hmun khat te ah, tirawl ei tlang in, ral do tlang in, ramkhel thu rel tlang in, kan Chin miphun thu rel tlang in nan um ding kha kan lungthlitum saduhthah bik le kan hngahhlap bikmi khal a si. Sihmanhsehla, tui dinhmun ah cutivek dinhmun nan thleng hrih lo. Pumkhat nan si thei hrih lo. Ṭuantlang nan si hrih lo. Pawlkom khat nan si hrih lo timi kha khat le khat nan thei awk dingah ka lo cah duh. Kawl ralhrang voihnih khat do tlang ruangah thinlung za ah za pe aw i rinsan awk a cu hrih lo. Cumi kha rallam thu nan ralrin dingah ka lo cah duh. Tuah hin CNA pawl Falam peng Zawlte lamah tamzet an thleng ti si. CNDF pawl tla ziangtik lai khalah ralrin a ṭul zet i voihnih voithum a lo bum zotu khan a lo bum sal lala a si ahcu khami cu a lo bumtu maw a si lamlam lo ding, nanmai maw a si ding. Cumi kha kan theih dingah ka lo cah duh. Amah lawngte hiti kan ti ruangah nan ṭuantlang ṭha kan ti lo tinak a si lo. Ṭuantlang thei, pumkhat thei, hmunkhat i umtlang thei cu kan saduhthah bik, kan Chin miphun lungrualnak le pumkhat te i um ding hi cu kan saduhthah bik le kan thlacamnak khal a si. Cumi ah ziangcin nan thleng timi cu nanmah in nan thei aw. A ngeta pawl maw? Ralram i ral a do rerotu pawl, lungrual ih nan um tlang hliarhlo vek men kha lungrualnak a si hrih lo. A san cu tlun lamah control tu an um tlat a si. Tui a ngeta pawl ralram ih ral hmaitawt in ral a do rerotu pawl kha cu tlun lam in order an pek hi ral do an si. Tlun lam in ra kir uh ti sehla ra kir ding an si. Tlun lam in nan ral kahmi kha kap nawn loin nan dunglam mi pawl kha va kap sawn uh ti sehla kap mei ding an si. Nan theithiam maw ka thei lo. Curuangah khi a ngeta pawl, ralkap pawl thatho zetin nan ṭuan tlang, ral nan do tlang, nan pumkhat, cumi kha, kan pumkhat e tiin nan thinlung za ah za pe aw hrih hlah uh. Tlun lam in ziangtin khua an khang, pumkhatnak taktak an rel khawm maw timi thinlung fimvar tein nan feh lo asile, nan bahnak bangah nan bah leuhleuh ding ih thil ṭha lo zet a si. A hleice in CNO, CNDF pawl tla mipi in ca an lo duh zetmi cu nan bahnak bangah bah leuhleuh hlah uh, nan bah sal leuhleuh asile maw mipi in an lo rinsan lo ding, an lo support lo ding, zohman in an lo dinpi nawn lo ding. A san cu nan bahnak bangah nan bah ngun tuk le a ṭha lo. Cumi te kha ralrin dingah ih a thupi zetmi a si. Himi hi huat awk ruangah a si lo, duhsak awk tuk ruangah a si. Khami te kha nan theihthiam dingah ih ṭha tein ruat hram uh. Cun ka run sim bet duhmi cu ṭuantlang a ṭha tuk, asinain ziangtik tiang nan ṭuantlang thei ding? Ih khami kha cu nan ruah ṭul. Mizoram, Zoro hoha nakin remdaihnak thu relkhawmnak nan rak neih lai khalah Chin Brotherhood, CB pawl cun kan thlen cincin ihsin dungkir an a thokte thok sal ding ih kan Chinram miphun pumkhatnak ding ṭuan sal dingin zuamtlang dingin nan rak lungkim nain Chinland Council, CC lam cu nan duh lo a si lo sawm. Khami tla kha nan mitthlam tein, nan thinlung sung tein vun ruat hman uhla, khai dinhmun si cingin ziangtin saw ralring lawi nan um thei ding, khavek asile cu a poi zet ding. Hiti ti ruangah CNF pawl tla za ah za huat ding, rinsan lo ding tinak khal cu si cuang lo. Minung cu hmel thleng theih lo hman sehla, nun le ziaza thleng theih a si ti a si kha. Curuangah an lungput tla an thleng a si thei, cun an mizia tla an thleng a si thei. Asinain lungput le mizia hi cu thleng a ol tuk lawmmam ih a lem men le mibumnak khalah thleng a ol tuk. Curuangah ralring tein khuasa cio uh si timi kan lo cah duhnak a si. Himi ka ṭongmi pawl hi mipi aiawh ih ṭongmi ka si tiin in rak ruahsak uhla, a san cu mi tampi in ka keh ka vor in thu in sim, ruahnak in pe, kan CNDF pawl, kan Chin Brotherhood pawl hi ruahnak rak hlawm hnik aw tiah idea i petu pawl ih ṭongkam ka lawr khawhmi kha ti ka run simmi a si. Cumi si CNDF in seh, Chin Brotherhood zong in seh, CNF hnuai CDF pawl lala khal in sehla, nan theih ringring dingmi cu CNF, CNA cun Kawl ralhrang hi neh tengteng dingin le neh taktak dingin an do lo timi hi nan theih a ṭha. Neh taktak dingin le thungaithlak taktak in do duh hai sehla, Thantlang khuapi an la thei zo ding. Hakha khuapi khal an la thei zo ding. Vun ruat hman uh, kum 5 mi te lawng a simi Chin Brotherhood pawl hman in Matupi, Mindat, Kanpetlet, Falam khuapi pali rori an la ho khaw. Kum 5 mi te men hman in khuapi panga an la thei si cu, kum 37, 8 mi CNF, CNA cun Chinram pumpi khal an duh ahcun an la thei ding. Asinain ziang ruangah an la lo ti si le, Kawl ralkap hi cimit dingin, neh taktak dingin an do lo timi a fiang tuk. Cutiin nanmah kum 5 mi te kha an lo doter ding ih, a netnak khartu cu anmah in an khar tum thotho ding. CNF, CNA cu Min Aung Hlaing in EAO maw? EAO ih a rak pommi a si ih, a hlonsalnak thu hmuh a si hrih lo ruangah tuisun ni tiang hi EAO ah a pom lai tinak a si. CNF, CNA cun ralhrang in Chin Brotherhood ih lak zomi khuapi pawl la sal thluh hman hai sehla, poi an ti ding ka zum lo. Annih cu hril ding lamzin pahnih an nei lai. CNF, CNA hi maw kan sim ringring ṭheu kha, hriamkai zawng in an duai a si le, tui revolution ah an duai a si khal le, NCA lamzin an nei lai. A san cu Min Aung Hlaing in EAO dinhmun in a hlon thla hrih lo. Min Aung Hlaing in NCA a hlon hrih lo. Myanmar ralkap hin NCA an ṭhiat bal hrih lo ruangah NCA lamzin zawh dingmi CNA cun an nei lai si timi kha dothlengnak tuahtu Chin Brotherhood pawl an si ah, cun CNF, CNA hnuai ih hriamkai CDF pawl khal an si ah, khami cu nan theih ringring dingah ka lo cah duh. nan pu hin, nan pa hin khuilam zin ah ha lo hruai ding timi tla hi nan ruah ṭheu dingah thil ṭha zetmi a si. I khakha nan theih ringring dingah a ṭha. Cule si Chinland Council hin Chin cozah kan si an ti awi, i tui dinhmun ah ziang cin a cozah kaihhruai awknak an fehpi thei ti cu theih si lo i Chin ram ah district level le township level cin khuapi pakhat hman an lakmi a um hrih lo tikah khui ah saw Chin cozah cu an din i cun Chin foreign minister e, cun home affair minister e ti pawl tla, prime minister e ti pawl tla, chief minister ti pawl tla an nei ko nain khuitawk ah an ṭuan i ziangtin bial an fang ṭheu ti pawl tla cu theih si lo i khitawk Farkawn ramri i Chinlung khuapi an timi Camp Victoria i khami hrawngah kha an herkual rero tla si thei khai dinhmun a si. Ziangti vekin Chin cozah hin hmailam ah an kaihruai vivo ke ti cu theih si lo. Ralkap Council hnuai Chin cozah maw, CNF hnuai Chin cozah le lam kan Chin miphun le kan Chin mipi hrangah thil ṭha tuah sawn timi hi nannih tla umhar phen ah rak ruat ve cio dingah tla he ka lo request duh. Si a ziang khal si le tuiṭum i kan run hlawm awk thei sun cu hi hmuah in kan cemter ke. Ziang lam a va si hmanah tuizan i kan relmi, kan point out duhmi, kan main focus cu ziang a si ti le i Kawl ralkap donak ah kan hmun khat thei, ral kan do tlang thei a va si hmanah khat le khat za ah za rinsan hrih loin kan ralrin zet a ṭul. A san cu tuihlan ah thuanthu ṭha lo nei zo, tuihlan ah hmasi nei zo, hriamhma bai aw zo, that aw zo, thisen suah aw zo kan si ruangah thinlung taktakin kan vun kom awk ding cun caan sau a duh deuh lai ding. Nan kom awk ding, nan pumkhat ding cu kan duh bikmi a si nain ralring tein, fimkhur tein cangvai hram uh. Mipi in an lo rinsan ding nan duh a si ahcun mipi awn au tla ngai hram uh timi kha netnak ah ka lo cah duhmi a si. In rak thlirtu mipi nan zate parah ka lungawi.